Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik datang kami ucapkan kabake Kapa Biduak, baitu jo Bang Indra nan katinggalan pulo, baitu jo Putra Kelana, salamaik datang, baitu jo Bang Indra, Bang Yuno, salamaik datang juo, baitu jo tarimo kasih banyak kami ucapkan kapado si Pangka, tantunyo Mak Pepe tasabuik namo, sarato jo si Pangka Nek pado malam kini. Nan lah mampacayoi acara hiburan basamo kami di siko, tantunyo basamo Saluang Dendang, dalam rangka acara resepsi pernikahan anak kamanakan yang tacinto. Dalam umaik dunsanak ambo kasadonyo. Sadonyo iko kito dulu, sambia manunggu bapak dunsanak nan jauah, kito asuah jalan basalamaik. Mudah-mudahan sampai juo kito ka Semarang. Amin, amin, ya rabbal alamin. Baitu juo nan di lua, salamaik datang, salamaik bagurau santuak juo, samo di dalam tu juo. Sairiang malam nan jo barabah, malam lalu barabah mandi, sairiang salam nan jo sambah, salam lalu sambah kumbali. Ka pulau kito, ka pulau, ka pulau di siang hari, bagurau kito bagurau, untuak mampareik hubuangan tali silaturahmi. Cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak, tapakai di adaik Minangkabau. Jo salam sambah nan dianjuang kapado niniak jo mamak, sarato jo bundo kanduang, iko di dako patalampau. Adaik tarantang ka dipakai, cupak tatagak ka diisi, raso ndak samuah dibawo naiak, pareso ndak samuah dibawo turun. Kami agak hati mamak talantak, dipikia raso ka tasingguang, ndak sajalan adaik jo agamo. Assalamualaikum, dak wakato salam ka ganti, siriah jo pinang ibaraik rokok nan sabatang, pagara bungo paso-pasi. Pambukak rundiang ka nan banyak, rilah jo maaf ka maminta. Mangko disusun kato nangko, disusun lalu dibantangkan, tarajuak kabake mamak sanak sudaro kasadonyo, nan duduak saedaran tagak sampai batang. Dari situak ka sadek baka, urang mambukik pagi-pagi, dari ujuang dari ka pangka, dari tangah sampai ka tapi, tampek kami katakan kato. Sabalun kato ka dilewakan, tampek pun di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Takalo maso dahulu mak, katiko rantiang ka dipatah, mulonyo sumua ka digali. Iradaik nan bakandak, kudaraik nan bakuaso, bari izin dagang nan lalu, mairin dakek silaturahmi. Sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baaka baurek tunggang, babatang badahan rampak, badaun baajo rantiang, baputiak babungo kambang, babuah bakatanam banyak. Buliah basalo dek ureknyo, buliah basanda di batangnyo. Gantuangan cupak nan duo, nan partamo cupak usoli, nan kaduo cupak buatan. Bilah Maulana Datuak Angku, suluah benda adat limbago, kok duduak bacamin kitab, tagak jo rintang jo pitua, nan tau halal nan haram, nan tau sah dangan batal. Kok suluahnyo maso di dunia mak, sumarak kotoh jo nagari, bendangnyo sampai ka akiraik, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payah panji ka sarugo. Ulubalang jo Ampalimo, jimanti pagawai adat, nan tau salah nan jo bana. Tau di rantiang ka manyucuak, tau pulo dahan nan ka maipok. Nan mudo paimbang dunia, parik dalam pagarang kokoh, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, capek tangan indak panglacak. Oso tarantang duo sudah, pambangkik batang tarandam, batu suci bangkuik hanyuik. Sakarunnyo ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Kok auih bakeh mintak aia mak, kok lapa bakeh mintak nasi. Kok iduiknyo tampek manasa, matinyo tampek baniaik. Amban baru alun bunian, urang nan duduak di sukatan. Limbak nan daripado itu mak, tipak ka badan diri kami. Kami nan ketek mudo matah, umua nan alun satahun jaguang, darah nan baru satampuak pinang, aka balun palepek kurang. Alemu jo sakali, bak cando umbuik ka manjulai, bak cando rabuang ka mambacuik, gadang disirang ambun malam. Ruweh tidak sabilu pun alun mak, kunun kok rangeh di kuku batang. Samaso mangaji duduak iyo di dalam surau usang, badawek hanyo aia liua, bapena ka ujuang tunjuak, karateh katinggalan baju. Nyampang satantang salah sidik, sumbang saratuih nan jo gawa. Kok talenggo adaik sopan santun mak, pituah pangulu kok tatirai, martabat tuanku kok talinteh. Lapehkan kami dari sawah mak, sangkuik sumangkuik dalam batin, salah indak basangajo. Baibaraik urang ka balayia, lauik laweh nan ka kami sawah, ombak gadang nan ka kami tunduah, topan jo badai nan ka kami hadang. Nyampang kok karam kami di tangah lauik mak, untuak ka mamak kami sandakan, kapado Allah kito basarah. Sapanjang pintak jo pinto, tolong iringi kami, mamak, buliah nak salamaik biduak ka subarang. Ka didawah di Pulau Rimbang, anak rusuah mati tadabiah, kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampunan labiah. Manuruik jalan ka Padang Panjang, babelok lalu ka Parabek, rami di anak rang Koto Tuo. Dirantang namuahnyo panjang, dipuntah namuahnyo singkek, singkek diambiak sado paguno. Sabalun Singgalang ka kito daki, baganti siriah nan sacabiak, sarato rokok nan sabatang, baganti parkenalan kami, danga mamak kami uraikan. Nan ka basaluang pado kini, tasabuik bana kinantan rinyo luak 50, etek digaduik bungo bana kampuang ketek pulo, Rafli bana tasabuik namo, generasi panerus untuak seniman saluang, 17 taun bana umua baliau. Baitu juo nan sabalah Rafli nan badendang. Tasabuiknyo kinantan rinyo kayu tanam. Lah lamo tingga di Payakumbuah, etek di Parik Rantang bana. Etek di Gantiang bana tampek tingga baliau, Mila bana tasabuik namo. Baitu juo tangah-tangah. Kinantan rinyo luak 50, etek di Lareh Sago Halaban bana kampuang ketek baliau, tantunyo Rika bana tasabuik namo, Rika Halaban kariko juo. Baitu juo sabalah Rika, ketek indak gadang pun indak, sadang elok untuak ka disadang-sadangan. Kinantan rinyo luak 50, etek di Situjuah bana kampuang ketek baliau, Rani bana tasabuik namo, Rani Situjuah kariko juo. Baitu juo nan ka baorgen pado kini. Tasabuiknyo kinantan rinyo luak 50, etek di Kecamatan Siliki bana Andiang tampek tingga baliau. Mungkin dek masyarakat siko dak asing namo baliau doh, yo. Di siko, dek kami Mak Gufi namo, di siko Mak Bucak. Samo ajo. Baitu juo acara kito diiringi basamo Perdana Musik Entertain. Salam juo kapado pimpinan pado kini. Ambo salaku jurumudi, tukang oyak kariko juo, ambo banamo Ed Pondok Selero, etek barasa di Sariak Laweh Kampuang Ampo. Bilo sanak ambo kasadonyo, ndak jan siang bahabih ari, ndak jan malam bahabih minyak. Anak urang Simpang Canduang pai ka pasa ka Piladang di tangah hari raminyo balai. Dek Rafli Abdullah Saluang, dek Mila jo Rika, sarato jo Rani Azwa badendang, jo bismillah acara kito mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Kito angkek ka Singgalang Induak, sarato jo Singgalang Jaya. Cupak panuah gantang, lanjuang amak, cupak anak tigo, nyawa alai, tapakai di Minangkabau alai, ragu den dinyo den, dinyo alai, o Tuhan. Nan jo sambah salam ni, anjuang amak, rela jo maaf kami, mintak alai, umpah jo jamuah kota, lampau alai, ragu den dinyo den, dinyo alai. O Tuhan. Kalilah di Sungai Rimbang amak, anak ruso batitah, dabiah alai, alai batitah, dabiah alai. Ai di ma nyo lah kini nyo, kini alai risau. Kok lawa mintak ditimbang, dek mak, kok doso ampunan, labiah alai, alai ampunan, labiah alai. Haram rela dinyo den, dinyo alai risau. Hai dicambiak kain bali, dicambiak itu alai, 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 itu alai, ragu den dinyo den, dinyo alai, o Tuhan. Mintak tabiah kami banyanyi, dek mak pado dunsanak samo alai, alai, samo alai, ragu den dinyo den, dinyo alai, o Tuhan. Bilah kito kenek ka lagunyo, ka Singgalang Jaya, kito denok. Nan partamo, salamaik datang, salamaik bagoro, salam satuju, samo dalam duduak, dek bapak kito, banyak maso. Ampun baribu kali ampun. Yolah, lah banyak pulo kalau kerja sekarang, saketek pulo barang kaca, kok kadang baribungkuang.